ومن الشرف الذي اختص الله به أشرف الرسول معراجه إلى حضرة الله البر الوصول وظهور آيات الله الباهرة في ذلك المعراج وتشرف السماوات ومن فوقهن بسراق نور ذلك السراج. فقد أرج الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم ومعه الأمين جبريل إلى حضرة الملك الجليل مع التشريف والتبخيل. وما من سماء ولجها إلا وبادره أهلها بالترحيب والتكريم والتحيل. وكل رسول مر عليه وبشره بما عرفوا من حقه عند الله وشريف منزلته لديه حتى جواز السبع اتباق ووصل إلى حضرة الإطلاق. نادلته من الحضرة الإلهية غوامر النهفات القربية وواجهته بالتحية وأكرم البزاز العطية وأولته جميل الحبال ونادته بشريف التسليمات. بعد أن أثنى على تلك حضرة بالتحية المباركات الصلوات الطيبات فيا لها من نفحات غامرة وتجليات عاليات في حضرات باهرة تشهد فيها الذات للذات وتطلقا هواتف الرحمن وسوابق البيولة بأيدي الخضوع والإحبان. رتب تسقط الأماني حسرا دونها ما وراءهن وراء. أكل الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم في تلك حضرة من سرها ما قال واتصل من علمها بما اتصل فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى. فما هي إلا منحة خصصت بها حضرة الامتنان هذا الإنسان وأولته من عواتفها الرحيمة ما يعجز عن حمله الثقلان. وتلك المواهب لا يجسر الكلام على سر حقائقها ولا تستطيع ألسن أن تعرب عن خفي دقائقها. خصصت بها الحضرة الواسعة هذه العين الناظرة والأذن السامعة فلا يطمع طامع في الإطلاق على مستورها والإحاطة بسور نورها فإنها حضرة جلت عن ناظر الناظرين ورتبة أذن على غير سيد المرسلين. وهنيئا للحضرة المحمدية ما واجهها من عطاء الحضرة الأحدية وبلوغها إلى هذا المقام العظيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد وسلم وبارك عليه وعلى آله برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج نبوي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي
وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. ولقد اتصف صلى الله عليه وآله وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوصاهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المستوي على المعنى الجز. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة مؤجلة. وهو الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تأثرت الطرق والمنازل. وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. وهو نبينا صلى الله عليه وآله وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. وما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن سيد الوجود. أجملت في وصف الحبيب وسعنه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخرجت على نجم السواب عناني. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. وحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يسر الختم كما يسر التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف صلاة على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. سر النبي وعلى النبي سلسلة الفاتحة. آمين آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ولما نظم الفكر من درج الأوصاف محمد يقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيد وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيي فيه مسكورا وفي لبه محمودا ويكتب عملي في الأعمال مقبولة وتوجهي بالتوجهات الخالصة والصلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال
تعود ظافرة وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيضات الغامرة نتوجه إليك بأسر الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمد رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل رايات دعوتك الشاملة الأب الأكبر المملك المخصص بشرف الأبخار في كل مواطن قرب ومظهر قاسم أمدادك في عبادك وساك كرسي شرك لأهل بدادك سيد الكونين وأشرف الثقلين الأب المحبوب الخالص المخصوص منك بأذان الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقتراب من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركتنا وسكنتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أطوارنا وتقلبتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا به من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولأهلك من الحافظين اللهم إن لنا ضماع في رحمتك الخاصة ولا تهلنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك ولا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء باللسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل أن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وواسره وواله وظهر وأم ببركته وشرف جهاته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وأدم راية الدين القويم في جميع الأوطان المنشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة مانا وصورة واكشف اللهم كربة المغروبين واغفي دين المدين واغفر المذنبين وتقبل توبة التائبين وننشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واغفر شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولة الحق في جميع النواهي والأقطار وعيدهم بتعييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحسن المكين من الذنوب والخطايا وادمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسل الله رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله رحمة للعالمين رضي الله تبارك عن أصحاب رسول الله أجمعين تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا
كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل الإسلام بنعمته وجعلنا من أمة سيد المرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: الصلاة المعراج المؤمنين. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم ونحن ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد، معاشر المسلمين رحمكم الله، jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tidak henti-hentinya kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas semua nikmat yang diberikan kepada diri kita, atas nikmat yang diberikannya kepada semua umat manusia. Nikmat yang besar maupun yang kecil, hakikatnya semua datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang menimpa kepada diri kita, hakikatnya Allah berikan kita nikmat, termasuk virus. Lagi booming virus corona nih. Virus corona. Kita bukan takut dengan virusnya. Kita manusia, lumrah kalau kita takut, hal yang wajar. Tapi ketakutan itu harus dikemudikan, dikendalikan. Apa penyebab kita takut? Penyebab kita takut bukan karena kita takut mati, bukan. Kita takut dengan virus, nanti kalau kita kena virus kita tidak bisa maulidan. Itu masalahnya. Jadi yang kita takutkan, sebab saya takut virus corona, saya cegah virus corona supaya ibadah saya tetap banyak, supaya ibadah saya tetap bisa maulidan. Apa sampean kena virus? Udah di pos tadi sudah disuruh keluar, pulang dulu Pak. Jadi kita takut dengan virus corona sebab takut ibadah kita berkurang. Itu yang penyebab kita takut, bukan takut karena yang lainnya, tapi karena takut yang tadinya biasa sholat isya berjamaah, karena kita takut kena virus, enggak turun, rugilah kita. Padahal virus itu yang kita takutkan, jangan sampai gara-gara kena virus corona ibadah berkurang. Itu yang kita takutkan. Jadi saya menghindari virus corona itu sebab saya takut nanti tidak bisa turun ke majelis, tidak bisa berjamaah. Itu yang menyebabkan kita takut. Itulah, dan itu pun bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala ketika kita mencegahnya. Tadi ada anjuran. Ternyata virus corona itu kalau dia nempel, itu dia nginap dulu di hidung itu 3 sampai 4 jam. Dia tidak langsung masuk. Jadi orang yang wudhu, rutin wudhu batal 3-4 jam tuh sampean pasti insya Allah buang air kecil atau sholat. Jarak sholat yang lama subuh aja 3-4 jam itu kalau kita wudhu, kemudian kita laksanakan sunnah wudhu, cuci tangan, kumur-kumur, istinsaq, memasukkan air di hidung. Dia keluar juga bersamaan dengan air yang kita hisap, kemudian kita keluarkan. Itu hikmah dari wudhu. Jadi istinsak itu mencegah virus itu bermalam. Dia 3-4 jam di dalam rongga hidung, baru dia nyerang paru-paru. Kalau sudah adaptasi dengan suhu tubuh kita. Itu saya baca juga informasi corona. Jangan update Pak, update status juga kita. Apa itu corona? Jadi itu pun makhluk yang Allah jadikan, yang kita takutkan, artinya yang kita takuti Allahnya. Tapi Allah jadikan virus itu pasti ada hikmah yang besar untuk Allah jadikan. Di antara hikmah terbesar Allah jadikan virus corona itu, manusia sudah mulai melirik nih. Oh, yang benar Islam. Kita lihat di negara-negara Eropa, niqab
cadar itu mulai dibudayakan. Cadarnya entah cadar plastik, yang jelas bercadar mereka sudah pakai masker. Nah, itu hikmah yang Allah jadikan ketika Allah ciptakan virus itu pun nikmat, hakikatnya nikmat yang Allah berikan kepada kita, maka syukurilah apa yang menimpa kepada diri kita. Nah, jadi di pos pun saya syukuri juga diperiksa, artinya saya sehat. Oh, yakin saya, saya sehat. Nah, jadi kita periksa juga meyakinkan kita bahwasanya kita sehat. Jangan tidak mau diperiksa Pak. Pilek-pilek periksa aja, tidak ada ruginya, jangan dibayar. Lain kalau bayar. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalam suasana seperti ini kita berusaha menjaga, saling jaga. Jadi usahakan jaga wudu, insyaallah aman corona. Insyaallah aman. Karena as-salatu tanha 'anil fahsa, inna as-salata tanha 'anil fahsa wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Yang keji, yang jorok, virus itu jorok. Saya mau keji, jijik lah. Mungkar, kemungkaran itu dari sifat perbuatannya. Kalau keji itu dari yang jelek-jelek, yang menjijikkan, termasuk virus corona. Insyaallah, karena Allah janjikan di dalam Al-Quran, innas salata tanha 'anil fahsa wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Itu untungnya orang Islam dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah sangat sayang dengan orang Islam. Laqad mannallahi 'alal mu'minin. Sungguh Allah lebihkan atas orang-orang mukmin. Orang-orang Islam sudah Allah lebihkan. Ketika Allah utus, ba'atsa fihim rasulun min anfusihim. Ketika Allah utus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu Allah lebihkan sudah kita. Tinggal kita lagi mau tidak menjaganya, mau tidak mensyukuri apa yang Allah berikan kepada kita. Di antaranya melaksanakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di akhir zaman ini perbanyak oleh kita sunnah. Biasakan mengamalkan sunnah setiap ada kesempatan kita, setiap ada kemampuan kita, kerjakan itu sunnah. Jangan tidak, karena itulah amal, ladang amal kita. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita masih di bulan Mi'raj. Malam ini malam 28 bulan Mi'raj. Sebentar lagi kita masuk di bulan Sa'ban. Mudah-mudahan Allah berikan keberkahan kita di bulan Rajab, kemudian Allah sampaikan kita di bulan Sa'ban, Allah sampaikan kita di bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian di dalam bulan Mi'raj ini ada satu peristiwa, yaitu salat. Salat, semua salat. Kuncinya salat. Karena as-salatul mi'rajul mu'minin, salat itu mi'rajnya orang mukmin. Salat itu tempat komunikasinya orang mukmin dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam perjalanan mi'raj banyak sekali yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang hakikatnya itu untuk umatnya. Hakikat salat itu diberikan kepada Rasulullah, hadiah untuk Rasulullah, kemudian Rasulullah berikan kepada kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jaga salat, karena salat itu tiangnya Pak, runtuh agama kita. Bukan Allah yang rugi kalau kita tidak salat, kita yang rugi. Bukan Allah yang, siapa tahu kita tidak salat Allah rugi, biar aja bangkrut Allah kalau aku tidak salat. Enggak Pak, kita yang rugi. Sangat rugi manusia ketika dia tidak mengerjakan perintah salat, sangat rugi. Dan di dalam salat itulah kita melihat hakikat diri kita, karena salat itu as-salatul mi'rajul mu'minin. Dalam perjalanan mi'raj dulu kemarin kita jelaskan, banyak sekali iktibar yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada 3 faktor terjadinya peristiwa Isra dan Mi'raj. Pertama, ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua ada Sayyidina Jibril alaihissalam. Yang ketiga ada Burak. Itu faktor terjadinya Isra wal Mi'raj. Dijemput Rasulullah oleh Sayyidina Jibril menggunakan kendaraan Burak. Ada pelakunya, ada yang bimbing Jibril, ada kendaraannya. Itu kita gambarkan secara kasar. Ketika Rasulullah
Begitupun dalam kehidupan kita, ketika kita hendak bermunajat kepada Allah, mana buraknya, mana Jibrilnya, mana Rasulullahnya. Nah, lalu di dalam kehidupan kita, as-salatul mi'rajul mu'min, salat itu mi'rajnya, lalu mana buraknya, mana Jibrilnya, mana Rasulullahnya. Nah, jadi dalam perjalanan salat kita, syariat itulah yang menjadi buraknya. Guru tadi yang ngajari begini cara sholat. Kita lihat perjalanan ketika Rasulullah bertanya, ketika Rasulullah mau disuruh memilih minum khamar apa minum susu, Rasulullah pegang susu. Tapi sebelum meminum, beliau melirik dulu ke Sayyidina Jibril. Siapa tahu lain yang dimaksud. Begitu Rasulullah, lalu Jibril memberikan isyarat, maka meminum Rasulullah, baru minum. Nah, begitupun kita, sholat tanya bagaimana cara sholat, bagaimana, begitulah hakikatnya. Lalu setiap ada hal-hal yang aneh ditanyakan, tapi terus di atas kendaraan burak nih, dalam posisi bersyariat. Kita disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala hal yang demikian. Kemudian hakikat Jibril bertanya gurunya, lalu mana buraknya syariat itu Pak? Badan kita itu laksana alat komunikasi kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Andai kata tidak ada zahir kita, tidak ada batang tubuh kita, tidak bisa kita. Nah, itulah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala alat komunikasi kita, jasad kita. Lalu mana Rasulullahnya, gerakannya. Bagaimana cara Rasulullah mengangkat takbir Allahu Akbar, bagaimana Rasulullah ruku, seperti itulah. Jadi hakikat takbir itu milik Rasulullah, hakikat ruku itu milik Rasulullah. Jangan sampean ruku saya naik dewe. Paham saya naik dewe? Oh, enggak paham, kelewatan Ustaz. Nah, semaunya, artinya belajar bagaimana cara Rasulullah ruku, bagaimana Rasulullah ketika dia meletakkan tangannya pada saat sujud, bagaimana Rasulullah mengangkat takbir. Karena hakikat ruku, takbir, sujud itu milik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ini hanya copy paste kalau bahasanya. Hak patennya milik Rasulullah. Jadi ada Rasulullah ketika kita salat, maka lengkaplah semua. Lalu lengkaplah mi'rajnya. Jadi buraknya ini buraknya. Kita tidak bisa sholat hanya dalam negeri hayalan. Saya sudah sholat tadi. Ingat eling kalau bahasanya. Tidak bisa Pak eling itu. Dituntut syariat. Sampean ketika mengisi data, pom data, walaupun tahu ini tulisannya satu, bos juga lihat satu sudah, tapi dalam laporan dia wajib ditulis satu. Padahal tidak susah nulis satu, tapi dalam pelaksanaannya dia harus ditulis. Nah, supaya apa? Semua bisa dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau eling, tidak ada ceritanya, tidak ada yang bisa tanggung jawabkan. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka penting kita terus mengkaji salat, belajar salat, perbanyak salat kita, perbanyak sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi ini kita hidup di akhir zaman. Jaga wudu, aman dari virus corona. Kalau perlu Pak sejam sekali wudu. Kalau perlu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita, jiran kita, tetangga kita semua diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surganya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan keluarga kita, anak-anak kita, diri kita, keluarga kita, anak kita, istri kita, jiran kita semua aman dan bebas dari virus corona, wabah yang sedang melanda ini. Al-Hajiniyah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Usikum wa nafsi taqallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.